Nyob zoo, zoo siab koj nkag los saib thiab mloog TK Lee Channel. Zaum no kuv yuav los hais txog neej neeg ntxhov luag. Kuv tis lub npe hu tias Tso tseg tom khw. Zaj neej neeg ntxhov luag no yeej muaj tshwm sim nyob rau lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota, xyoo puag dhau los no xwb. Nyob rau hauv nroog Zion, xeev Minnesota, teb chaws Amelikas. Lub caij ntuj no pib li lub 11 hlis mus txog lub peb plaub hlis xyoo tshiab mas no heev li. Tes los los loj tsheej hnub tsheej hmo los puv kev, puv qab puv tsib taug tag. Tej zaum tseem los loj heev siab tshaj taub hau los muaj. Lub caij ntuj no li no mas no no kawg li, yuav tawm hauv tsev mus sab nraum zoov yuav tsum hnav kom tuab, rau hnab looj tes tuab, ntoo phuam lossis kaus mom kom tuab, npuag ntsej muag tib si tsuas tseg ob lub qhov muag pom kev nkaus xwb, thiab khau los rau tej khau tuab tuab, dej txeem tsis tau rau hauv yus taw li. Lub caij ntuj no li no, tej tsheb qub qub thiab khiav tsis tshua zoo ces yeej tiv cuaj kawg. Ntau lub ces yeej tiv tsis tau, kawg hu luag tuaj cab mus kho, lossis kom luag tuaj txuas fais battery, lub tsheb thiaj mam tiv tau. Tsis ntev los no nyob hauv nroog Saint Paul muaj ob tug viv ncaus, nyias yeej muaj nyias neej tag thiab ntev los lawm. Tus niam hluas tus txiv tau muaj mob thiab tau tag sim neej xyoo puag dhau los lawm, tshuav cov niam tub lawm xwb. Lub caij ntuj no, tus niam hluas zaub mov khoom noj kuj tag zuj zus. Hnub tsib hnub Friday, nws mus ua hauj lwm los txog ces no no kawg li, nws nres nws lub tsheb rau nram ntug kev ze ze nws lub tsev. Tag kis sawv ntxov, tus niam hluas no npaj me ntsis tshais rau cov me nyuam tag, ces nws txawm tawm mus tiv nws lub tsheb, yuav mus kav khw, yuav khoom los noj. Vim tias los los tej ib hmos thiab no no, nws tawm mus cheb nws lub tsheb tag, qhib tau rooj mus zaum hauv ti cav, ua cas lub tsheb tsis txais li. Tig yaum sij npaum twg los tsuas hnov nrov nrawj xwb, yeej tsis txais hlo li. Tiv rau los yeej tsis txais li, ces nws thiaj ua ib siab rov los hauv tsev, los hu xov tooj mus rau nws tus niam laus. Lub sij hawm no sawv daws tseem tsis tau muaj lub xov tooj tawm tes, tsuas muaj lub hauv tsev xwb. Tus niam laus teb ces nws hais rau tus niam hluas tias nws mam li hu ib tug Hmoob nkawd zeem ua dab laug paub kho tsheb, kom pab tuaj xyuas seb puas pab tau niam hluas li cas. Dhau ntawd, tus niam laus txawm noog tus niam hluas tias nws yuav mus dab tsi thiaj sawv mus tiv tsheb ntxov ua luaj. Tus niam hluas teb tias tsis muaj khoom noj lawm ces nws yuav mus kav khw. Tus niam laus txawm lees ntua tias ib pliag tav su dua, tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd mam tuaj pab tos nws mus yuav khoom noj. Niam laus nkawd los yeej yuav tau mus yuav khoom noj thiab. Hnub qaij me ntsis xwb, tus niam laus thiab txiv laus nkawd tuaj txog. Nkawd noog tus niam hluas tias seb tus dab laug puas tau tuaj xyuas nws lub tsheb. Tus niam hluas teb nkawd tias tus dab laug tseem ua num, yav lig nws mam li tuaj xyuas. Ces nkawd txawm kom tus niam hluas npaj nrog nkawd mus kav khw. Tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd mas nyias muaj nyias tsheb. Thaum twg siv tus txiv laus lub tsheb ces tus niam laus nrog caij xwb, txiv laus yog tus tsav. Ho yog thaum twg siv niam laus lub tsheb no ces niam laus ua tus tsav. Nkawd thiaj tsis laj laj txav lub rooj zaum tsav tsheb mus mus los los. Hnub no niam laus thiab txiv laus nkawd caij niam laus lub tuaj vim tias yog lub tsheb minivan thiab tau tau ntau leej thiab tau khoom ntau. Thaum txiv laus thiab niam laus nkawd tuaj ces yeej mus kiag lawm hauv niam laus tsev. Thaum lawv npaj tiav thiab pib tawm mus nraum zoov, yuav mus caij tsheb mus, tus txiv laus txawm mus qhib loo lub qhov rooj nram qab thiab hais rau nkawd tias, neb muaj muaj lus thiab nyias nyias tham lus ces cia neb ob leeg zaum pem taub hau, es neb thiaj zoo tham, kuv mam li zaum nram qab no. Ces niam hluas txawm qhib loo pem mus zaum lub rooj sab xis ntawm tus niam laus ib sab. Vim tus niam hluas yog ib tug poj ntsuam ces dab tsi los nws yeej hu nrog niam laus tham xwb. Me nyuam nyob li cas, mloog lus tsis mloog lus qhia tag, lossis ho muaj Hmoob hu tuaj nrog nws txuas lus los qhia huv si rau niam laus. Ntawm niam hluas tsev mus rau lub khw lawv xav mus ntawd deb tsawv, siv li 15 pheeb minute caij tsheb thiaj mus txog. Tsis tas li xwb, lub sij hawm no kev los kev nkos thiab nplua nplua li, ci maj mam mus xwb. Huab cua los hliv lug no heev li, zaum hauv tsheb mas yeej tso cua sov nrov voog xwb thiaj nyob tau hauv. Lawv mus ntev loo mam li mus txog tim lub khw. Thaum mus nres tsheb los lub khw yeej tsis tau kaum tes zoo rau lub chaw nres tsheb li, ces tes yeej tseem puv ntia thiab nkos ntsuav qhov txhia chaw. Tsuas yog cov kab tej tsheb mus mus los los thiaj li ib nyuag kheev zog. Vim tias no no thiab tsheb los tuaj nres ntau, ces lawv mus nres puag nram qab nram ntug lub tiaj. Lawv tawm hauv tsheb xwb ces cua los cua hliv lug. Lawv nyias maj nyias khiav ncig nruab mus lawm pem lub khw lub qhov rooj, qhib thiab nkag nram nroos mus rau hauv. Mus txog hauv ces tus txiv laus mus rub kiag tau ib lub laub ntim khoom thawb lawv ob tug poj niam qab. Ho nkawd ces muaj muaj lus tham, pom dab tsi los sib qhia li ub li no. Yog xav yuav qhov twg ces mam li khaws thiab muab tso rau hauv lub laub uas yog tus txiv laus thawb lawv nkawd qab. Txiv laus ces ua tus xam nub noov rau ub rau no, thawb lub laub rau pem rau nrad lawv nkawd ob tug poj niam qab nkaus xwb. Lawv ncig mus mus los los ntev ces nkawd khawm txaus siab lawm, npaj yuav coj cov khoom los luj los them nqi. Nkawd los rau ntawm qhov chaw npaj them nqi, ces nkawd kom txiv laus thawb lub laub los rau ntawd. Txiv laus muab lub laub thawb los teem nkaus rau lub rooj uas lub khoom. Nkawd ob viv ncaus mam li thau ib qho zuj zus tso saum rooj, ntws mus rau tus luj khoom. Tus txiv laus txawm lug kiag nkawd ib sab mus sawv kiag puag pem sab pem hauv ntej ntawm tus poj niam lub khoom. Dab tsi nws luj raug los ces tus txiv laus mam muab ntim rau hnab. Nws yuav tsum ntim kom zoo, cov khoom txhob sib nias tsam tej qhov zuav, tsam tej qe tawg lossis tsis zoo, ces nws maj mam saib ib qho ntim ib qho qeeb tsawv. Ntim puv ib hnab twg mam muab tso ib sab ntawm lub rooj. Tom qab nkawd tshem cov khoom rau saum lub rooj tag thiab ntws los rau tus sov nqi, niam hluas mam li thawb lub laub los txog txiv laus. Nws mam muab cov khoom tso rau hauv lub laub ib qho zuj zus. Tseem tshuav khoom ntau saum lub rooj tsis tau muab ntim hnab, ces tus txiv laus tseem fab fo ntim. Thaum cov khoom pob kawg rau los lawm nram tus txiv laus, ces tus lub khoom hais tus nqi rau tus niam laus. Niam laus txawm them thiab them kiag xwb, nws txawm tig loo mus rau tus niam hluas thiab hais tias kom nkawd ua ntej lawm sab nraud mus tiv tsheb ua ntej thiaj tsis no no. Ces nkawd txawm maj nroos tawm rau nraum zoov ua ntej lawm. Tus txiv laus tseem ntim khoom tsis tau tag. Tus txiv laus npaj siab tias nkawd ua ntej, nws ntim tag muab tso rau hauv lub laub, nws mam li thawb lub laub lawv nkawd qab tawm hauv lub khw los. Npaj siab tias nkawd yuav mus coj lub tsheb los tos nws ntawm qhov rooj sab nraud. Thaum no ob viv ncaus tawm qhov rooj sab nraud, nkawd tawm plaws ces ncaj daim lawm puag nram lub tsheb. Nkawd maj nroos vim tias nraum zoov cua los cua hlob, cua txias txias thiab no heev li. Nkawd muaj muaj zaj li ces tab txawm tias nkawd tes tau phuam qhwv taub hau rawv kom txhob no no los nkawd ob lub qhov ncauj yeej tsis txawj kaw li. Niam laus los rau ntawm nws sab tsheb qhib loo qhov rooj npaj nkag mus zaum. Tus niam hluas los tib yam, maj nroos vim no no. Nkawd nkag mus zaum kiag hauv lub tsheb xwb, tus niam laus rho loo tus yuam sij los ntxig kiag thiab tib tig, lub tsheb txawm nrov voog tam sim. Niam laus tib kho tib kho lub tshuab pa kom cov cua sov khiav nrov voog tuaj. Npaum li los ob sab tes piav thiab ob lub qhov ncauj yeej tsis txawj sov li. Tus niam laus muab hlua khi hauv siab dhos kiag, niam hluas los tib yam. Niam laus cia li dhos kiag tus cias tsav mus, tsav tawm kiag ntawm qhov chaw ntev. Tsheb los coob coob sib zam sib zam, ces tos nyo xwb nkawd cia li tsa tsheb tawm ntawm lub tiaj chaw ntev tsheb hlo rau ntawm kev loj, cia li nyag nraim los lawm tim tus niam hluas tsev lawm. Nkawd muaj muaj zaj li cia li tsis nco qab txog txiv laus. Thaum nkawd los txog tom tus niam hluas tsev, nkawd qhib loo qhov rooj tsheb xwb ces twb sib tw khiav los lawm hauv tus niam hluas tsev. Thaum nkawd los txog ntawm taw rooj, niam hluas qhib tau lub qhov rooj kiag, ua ntej yuav nkag lawm hauv lub tsev, tus niam hluas txawm nug tus niam laus tias, Cov khoom ne? Niam laus teb ntua tias, No no li os, kav tsij nkag mus hauv tsev, txiv laus mam li nqa los. Ces nkawd txawm nkag rau hauv tsev, kaw qhov rooj nrov npoog lawm. Nyob tim lub khw, tus txiv laus ua tiag thawb lub laub mus tawm lub khw sab nraum zoov, tsis pom nkawd, ces nws xav tias nkawd mus rau nram tsheb lawm, tos tib pliag nyaj nkawd mam los tos nws. Nws sawv twj ywm ntawm lub laub ib sab tos nkawd. Ntev loo tsis pom nkawd lub tsheb los ces nws ua tiag ua tiag thawb lub laub mus lawm nram qhov chaw lawv xub nres tsheb. Muaj muaj tes muaj daus, ces nws sib sib zog thawb nkhaus vaj nkhaus viv, ua tiag thawb mus txog nram qhov chaw lawv xub nres tsheb. Txog nrad tsis pom dab tsi, tsheb ntau ntau tab sis tsis pom nkawd lub. Ho tom tsev ces ob tug viv ncaus nkag los zaum, hle khau, hle tsho loj tsho tim no khuam cia tib si, mus zaum thiab xam ub xam no, tham lus tsis tseg. Ib pliag, tus niam hluas mam nug niam laus tias, Ua cas tsis pom txiv laus nqa khoom los tsev li? Thaum no ces niam laus mam li sawv tsees mus xauj ntawm qhov rais, xam seb tus txiv laus los txog twg. Tseem yws tias, Ua cas es thaub tsis nqa khoom los hauv tsev li? Kuv mam mus saib thiab nrog nws nqa sob. Tus niam laus tsis tas hnav tsho loj tab sis muab nkawm khau tsuj tes los rau, mus qhib loo qhov rooj tawm plaws nraum zoov mus rau nram lub tsheb. Tib ntsej muag xwb tus niam laus rov loo los qhib loo qhov rooj, cev taug los rau hauv tsev thiab qw nrov nrov rau tus niam hluas tias, Tais, wb tsis nco qab koj niag txiv laus rau tim khw los. Thaum no ces nkawd thiaj maj ntuj maj teb hnav tsho loj tiv no rov sib huas tawm lawm nraum zoov ncaj qha rau nram tsheb, rov tuaj ntawm tim lub khw. Txiv laus ces tsis pom tsheb lawm, nws rov muab lub laub thawb los lawm pem lub khw. Los txog pem, tsis zoo thawb lub laub rov mus lawm hauv lub khw thiab tsis zoo tso nraum zoov, cia nws mus nyob hauv lub khw, ces nws muab lub laub nres ze ze lub khw lub qhov rooj sab nraud, sawv twj ywm ib sab, ntsia neeg tawm ntsia neeg nkag hauv lub khw. Thaum ob viv ncaus rov mus txog tim lub khw, ces nkawd mus nres kiag ntawm tus txiv laus ib sab qhov chaw nres tsheb tos neeg. Txiv laus ces sawv tib tug tshee na, kua muag kua ntswg, ntws cuag cas vim no rau heev, thiab ua lub ntsej muag dub nciab rau nkawd, tsis hais ib lo lus rau nkawd li. Tus niam laus qhib loo tsheb qhov rooj tawm plaws mus, thiab hais lus nrov tsawv rau tus txiv laus tias, Thaub, cas koj tsis mus nyob sab hauv lub khw thiaj tsis noj no tos wb na? Tus txiv laus yeej tsis teb ib lo li, ua lub ntsej muag npau taws tsawv, dub nciab rau nkawd xwb. Tus txiv laus cia li nyaj nraim los qhib lub tsheb qhov rooj nram qab mus zaum hauv, tsis nti, tsis tu laj, tsis quav ntsej dab tsi li lawm. Nkawd ob viv ncaus mam li mus muab cov khoom hauv lub laub tawm nqa los rau hauv lub tsheb. Caij tsheb los lawm tim tus niam hluas tsev, tus niam hluas ces thov txim tag los thov dua li lawm. Tus niam laus los tib yam nkaus, ho tus txiv laus ces yeej ntsia nraum qhov rais, tsis hais ib lo lus rau nkawd los li. Raws li zaj dab neeg no, yog yuav hais tiag ces vim muaj tej li no ntau, txiv neej thiaj muaj sia nyob tsis ntev npaum li poj niam. Tag li no. Ua tsaug koj tau los saib thiab mloog TK Li Channel. Cia siab tias koj tseem yuav saib lwm tsab ntxiv.